Kuv Ntxoov Lis Lauj yuav rov qab piav keeb kwm txuas ntxiv. Tuam no yog tuam thib peb na. Kuv yuav rov qab piav txog, piav mus thiab piav thaub qab me ntsis na, thov zam txim. Xyoo lawv uas xyoo 1981 mas peb nyob rau sab Phuam Khas ntawd na, ces lawv tso uas peb tus yawg Vaj Leej uas raug poob nyoob hoom los ntawd, lawv cov neeg ntawd tawm los na, tawm los ces lawv kom kuv mus ua ntawv lav, ces kuv tsis muaj niam muaj txiv thiab ces kuv thiaj tas mus lav nws los nrog kuv nyob. Pab no mas yog Nchaiv Txos Lis thiab yawg Vaj Leej thiab nais koom Xaiv Teev Thoj thiab nais Xais Vaj Pov los dab tsi thiab yawg Vaj Txoos lawv cov no nrog ib tug Meskas xyoo 1973 yuav xaus no ntag lawm. Ces lub nyoob tshuab dawb ya tuaj, nyoob kab tsawb ya tuaj, nyoob kab tsawb ya sab Muas Nploos los txog rau Phu Koob ntawd ces nais koom Xaiv Teev txawm xaj lub nyoob kab tsawb ntawd kom cia li thauj lawv mus yam no, lov tas vin mus xyuas sab Mws Hiab ntawd no na. Ces nais koom Xaiv Teev thiab tus nais Xais ntawd thiaj xaj, ces yawg Vaj Leej yog tus paub lus Meskas thiab, ces thiaj nrog lawv mus ya ntawm sab uas Phu Koob ntawd ya mus rau sab uas yam no Mws Hiab ntawd, ces nws pos pos huab thiab ces lawv teg tau mus sab qab teb mus rau Noom Hej, tab sis mas pom lub tshav nyoob hoom qub qub nyob rau hauv. Tas li yawg Vaj Leej piav, ces lawv tsis paub li lawm, cov ntawd txhua tus tsis paub li, ces yawg Vaj Leej txawm hais tias lub tshav nyoob ntawd tshav nyoob huab toog qhaum, ces kom tus nav npis ntawd tib teg lub nyoob hoom ntawd mus 10 kilomev rau sab pem ces los rov qab los mus rau Phu Koob no na. Tiam sis nws tsis yog lawm, yog Noom Hej na. Yog Noom Hej ces lawv muab siv uas ncig ntev ces tus Meskas ko nws tsis paub hais tias lawv siv nws pais deb los pais ze ces nws cia li roj tag lauj, roj tag ces cia li co hau yuav xwb tsis kam thim lub nyoob hoom rov los li ces xam kev tsaws xwb. Muaj ib lub zos Hmoob nyob sab Noom Hej ntawd me me, nram qab zog muaj ib qho nyuag liaj, ces lub nyoob hoom ntawd cia li ntsaub ntsees los mus tsaws rau hauv qab zog ntawm ko los mus npluav rau hauv. Lub nyoob hoom kuj tsis piam thiab lawv kuj tsis tuag tsis ua cas, nyoob hoom tsis kub hnyiab. Ces tus Amelikas ntawm ko cia li pheej tsis tawm ces pheej hu xov tooj kov tag zog hauv nyoob hoom. Lawv txawm cia li tawm khiav, khiav ntawm lub zos Noom Hej, lub zos Hmoob ntawd mus rau nram kwj ha. Ces sab kwj ha ntawd sab tid ces muaj ib zag uas hav zoov hav txiv fav. Pem ces Hmoob tab tom cog nplej ces lub caj qaum roob saud ces Hmoob puv nkaus saud no. Thaum lawv yuav khiav ntawd ces lawv tawm hauv lub nyoob hoom los ces pom tus niag yawg thaub Hmoob nkag cuaj caws tuaj, nqa nrig tus pas tuaj xauj xauj. Lawv tas ces lawv cia khiav ntawd rau nrad lawm. Tshuav tus Meskas tsis tawm ces lawv txawm khiav mus txog rau tim zaj hav txiv fav tid ces Hmoob qw nroo ntws pem tuaj ces tua phom cuag li cas tuaj rau lawv, pov laj npawj tuaj rau lawv. Tab tom lawv muaj ib lub qhov zawj, lawv txawm pw rau lub qhov zawj ntawd. Lawv tuaj muab lawv puav lauj, lawv txawm ntes tau lawv pab ntawm ko. Ntes tau pab ko ces tias ua li lawv tsawg leej ces tshuav tus Meskas thiab ces lawv yeej npaum li ntawd xwb, lawv tsib leeg rau leej ntawd xwb ces tshuav tus Meskas ces thiaj coj lawv rov qab los nrhiav tus Meskas. Ces Meskas ko mas nws tawm hauv lub nyoob hoom los ces nws txawm cia li dhau qab zog ko ces nws mus tsis tau ces ib koog hav mus txhov ntxhov no ces pw cuag tus lam npua tsiab ntsaj ntsub ib hauv hav mus txhov. Ces lawv thiaj mus txhom tau tus Meskas ko, lawv muab lawv cov ko, cov Hmoob ko muab lawv pav muab lawv khi, muab cab mus ob peb hnub ke ntawm sab Noom Hej ko mus rau sab Nyab Laj teb na, Nyab Laj teb. Ces tus Meskas ko mas nws yog no pais tsis tau lauj, pais tsis tau ces rau tsis tau khau lawm, mus tsis tau ces muab khau hle pov tseg. Ces nws hais rau, yawg Vaj Leej Kom hais rau lawv cov Nyab Laj ntawd, muab nws tua pov tseg. Ces pais tsis tau tsis muaj tsheb thauj ho lawv pheej mus taws xwb, cab mus ob peb hnub, cab mus rau sab Nyab Laj teb coj mus kaw rau Nyab Laj teb na. Kaw kaw tod ces tso lawv los mus ua hauj lwm, kaw tau yim lub xyoo, ces tso Nais Koom Xaiv Teev los mus ua hauj lwm ces xyov lawv muab Nais Koom Xaiv Teev lom tuag los yog ua cas, pw ib hmos tag kis ces yawg tsis sawv ces yawg tuag lawm na. Ces tshuav Nchaiv Txos Lis thiab yawg Vaj Txoov thiab tus Nais Xais ntawd thiab yawg Vaj Leej thiab lawv cov ntawd los mus. Lawv muab tso los rau sab Xam Nwm ntawd, ces peb mus, peb los rau sab Xam Nwm ko peb mus ev mov txog rau nram Nas Thoos lub tshav nyooj Xam Nwm ntawd ntag na. Tshav nyooj Xam Nwm hauv Xam Nwm ntawd kiag. Ua cas peb txog ntawm ntug tshav nyooj ntawd saib pem cas ua cov neeg ntawd zoo li uas yawg Vaj Txoov thiab Nchaiv Txos Lis thiab uas yawg Vaj Leej lawv ntag. Saib mus saib los yog lawv tiag tiam sis lawv ntsia pom peb los lawv yeej ua tug tsis pom thiab vim tias tam luaj cov no thib khoo nraim lawv ua vaj ua tsev ntawd. Ces peb mus ntsib tsis tau li na, ntsib tsis tau. Twb ntev tom qab no mam li ua ntaub ntawv mus ntsib tau ces xyoo 81 lawv mam tso los na, tso los ces mus lav tau uas yawg Vaj Leej nrog kuv nyob. Nws tij laug lawv nyob rau sab Vias Cas ntawd lawm, sab uas Vaj Vias ntawd lawm. Ces nws poob pem ces nrog kuv nyob, nyob txog rau uas xyoo 82 ntawd ntag, 82 ntawd, 82 83 no, yog 82 mus rau 83 no ntag. Ces nws tsis muaj poj niam nws txawm mus tham lawv ib tug hluas nkauj Hmoob 30 xyoo Hmoob Yaj na. Tus hluas nkauj ntawd lub npe kuv tsis nco qab lawm. Nws tus nus hu ua Neeb no na, hu ua Neeb Yaj nyob tom zos Pob Vaj. Ces toj xeem Hom Khas lawv khawb faij ib lub pas dej tauv ua faij los mus rau lawv cov liaj no na. Ces nws tsis muaj poj niam ces cia nws mus nrog lawv khawb faij ces kuv txawm ua liaj ua teb kuv tsis mus ces nws txawm mus nrog lawv khawb. Ces txawm mus tham tus ntxhais Hmoob Yaj ko, ces tau nrog pw ib zaug no na, rov qab los tsev ces lawv ces ua plaub rau lub, lawv ua plaub, lawv ua plaub hu kom peb cia li mus ntsib lawv rau nram toj xeem. Ces lawv ces coj peb fooj mus rau nram toj xeem na, Neeb Yaj ko na. Tag nrho cov Hmoob Yaj nyob Pob Vaj ko, Ceeb Yaj thiab lawv coj peb mus ntag no. Ceeb Yaj, Kuam Yaj, tus ntawd hu ua Neeb no, coj peb mus ua plaub mus rau hauv toj xeem Xaiv Tsu lawv tsev. Ces muaj lawv cov ntawd mas yog Txawj Yeeb Vaj uas tam sim tseem nyob ntawd ntag na. Txawj Yeeb ntawd lawv ua toj xeem Xaiv Tsu, Txooj Kawm, lawv coob leej ntau tus. Ces peb mus hais ib hmos, vim hais tias tos peb mus tsis nyoos kho lawv tsis nyoos es mus hais rau nrad no mas zoo no na. Yawg Vaj Leej tau tham lawv tus ntxhais ntawd, tus ntxhais Hmoob Yaj ntawd, nyuam qhuav tau ob lub hlis xwb tus ntxhais ko lub plab twb loj twb muaj rau lub hlis plab lawm, tus me nyuam na muaj rau lub hlis. Ces peb mus hais ib hmos na, tsis mus tsis los li ntag. Yeej hais tias tsis tau li ntag. Tau nrog pw mas tau nrog pw tau deev ib zaug thiab, tiam sis thaum tua khawb uas kwj liag ntawd, khawb kwj liag ntawd mas tau deev ib zaug. Tab sis nyuam qhuav tau ob hlis no xwb es lawv tus muam no na, ib plab me nyuam twb pom pom lawm es tseem hais tias yog yawg Vaj Leej no, ua li nej cov uas muaj poj niam, kuv mas kuv tsis muaj poj niam, nej muaj poj niam ne, es yog zoo li no es ob lub hlis xwb no poj niam puas muaj me nyuam plab puas zais li no no. Ces hais los mus kawg nkaus rau qhov no na ces tag nrho lawv cov toj xeem ko mus rau cov koom luam uas tuaj zov tuaj saib peb ntawd hais rooj plaub ntawd, lawv mus qhuab qhuab ntev ntev los tsis tau ces Txawj Yeeb ntag, no qhov qau to tsis ncaj na, nws siab phem heev na. Txawj Yeeb Vaj ntawd, lawv txawm mus ntsib uas Cas Xeej. Cas Xeej ntawd mas yog ib tug uas xam txiav txim plaub ntug nyob rau sab Xam Nwm ntawd Hmoob Vaj ntawd, Nais Koom Tshuaj Neeb tus tub uas Cas Xeej no na. Tus no yog ib tug uas xam txiav txim es muab peb cov neeg uas tub rog xias es mus kaw sab uas Xam Nwm ntawd muab tua tuag tag ntawd. Tus ntawd, tus Cas Xeej ntawd txawm lawv mus ntsib Cas Xeej, peb hais ib hmo na, lawv mus ntsib Cas Xeej hais tias tam sim no mas lawv cov Hmoob Lauj hais tias, tus Vaj Leej ntawd hais tias tus ntxhais no, lawv tus ntxhais Hmoob Yaj no nyuam qhuav tau ob lub hlis no xwb, cas zim no kom peb cov muaj poj niam los qhuab qhuab hais tias ob lub hlis plab puas zais li ntawd. Yog tias plab zais li ntawd ces Vaj Leej kho no na. Ces tus ntxhais Hmoob Yaj hais tias nyiaj tsis yuav li, nyiaj txawm luaj hauv toj los yeej tsis yuav, nyiaj txaus tsheb thauj yooj thauj tsis yuav li, yuav yuav yog Vaj Leej xwb, ces tsis yuav li ntag, kho xwb. Ces hais ces lawv mus nug Cas Xeej hais tias zaum no Vaj Leej teb li ntawd, Vaj Leej hais tias yuav los tsis yuav, kho los tsis kho, tham tau ob lub hlis xwb es zaum no plab twb zais es yuav mus cas kho, seb Cas Xeej yuav txiav txim cas no. Ces Cas Xeej hais tias tus no na yog ib tug raug txim kaw nkuaj tawm los xwb na, kaw nkuaj nyob Nyab Laj teb yim lub xyoo ho tso tawm los ua hauj lwm no tau pes tsawg lub xyoo no, puas 73 mas nkuaj txog tav no, zaum no 81 uas 83 84 no na, nws tseem xav nyob nkuaj cab nws rov qab mus kaw xwb mas no. Lawv los teb li no, lawv los teb no, cov toj xeem ko no, ces los teb no ces lawv cia li txiav txim los hais tias yawg Vaj Leej kho ces kho, tsis kho ces cab mus kaw. Ces peb pom tau tias yog li no, rooj plaub no peb yeej kawg swb lawm, lawv cov toj xeem lawv txiav li no lawm ces kho, peb thiaj thov kho na. Thov kho ces lawv tseev kom kho hmo ntawd kiag no na. Hmo ntawd kiag no ces Leej Nkaub wb thiaj li khiav rov qab los nqa nyiaj puag pem tsev no los cab npua pem tsev no kwv npua mus. Cab mus tsis tau, tsaus ntuj nti thiab ces thiaj kom cov hluas sawv daws peb kwv, muab niag npua ntawd kwv ib hmos ntawd tuaj mus txog mas tseem tsis tau kaj ntug na. Muab npua tua mas ua rooj mov ntawd kuv mus tau them kho cov, lawv tus ntxhais Hmoob Yaj ntawd nqi uas lawv kho ntawd tag nrho. Mas cov niag Hmoob Nyab Laj ntawd mas peb yog Hmoob Vaj Pov ces lawv yeej khub noj khub haus li no na. Ces tus ntxhais ntawd na, yawg Vaj Leej kho tas li ko ces lawv tus nus ua neeb ko niag siab tsis ncaj plawv tsis tus. Peb lub zos Nyuv Tawg Lees ntawd tim ntug zos ntawd peb tus yawg Txawj Kuam tuag ces muab faus kiag ntawm ntug kev os, ntawm txoj kev mus. Ces muaj ib lub raj nplaim uas tus yawg Txawj Kuam ntawd mas nws laus lawm tiam sis nyiam tshuab raj nqa rawv lub raj kom txib tas hnub tas hmo. Ces nws tuag nws kom muab lub raj rau nws ces muab lub raj ntawd tso rau yawg Txawj Kuam lub ntxa. Ces niag neeb ko muaj ib hnub nws tuaj mus rau yam no Khuam Khas rov qab los txog ntawm lub ntxa ko nws npam los cas nws cia li los khaws raj ko tshuab na, khaws dhau plaws lub ntxa ko rau cov toj ntxa ko rau tim ntej xwb ces tshuab mus dhau plaws ntug toj ntxa ko tid hav zoov tod lawm os. Ces cia li tsob ntshav ntswg ces tsob ntshav ntswg mus txog tom tsev tom pob vaj ces cia li tuag na. Tus neeb ko na, muab peb khob noj khob haus tas nws tshuab yawg Txawj Kuam lub raj ko nws tuag. Ces yawg Vaj Leej kho tus no tag nrho ces nyiaj nws yeej tsis muab ib qho na, kuv ua tus them tag nrho. Ces tus Paj Kub Hawj uas nyob rau Phuv Mwav ntawd na, hluas nkauj laug thiab, txawm hais tuaj thiab lauj, muab xov tuaj hais tias yawg Vaj Leej tau deev nws muaj ib plab me nyuam lawm thiab no, tab sis tus ntawd dag xwb. Nws paub tias tsam yawg Vaj Leej yuav tus tod ces tsis yuav nws ces nws cia li tuaj hiam teeb meem hais tias nws muaj me nyuam thiab. Cia li muab xov tuaj lauj, muab xov tuaj rau yawg Vaj Leej ces kuv hais tias seb koj puas tau mus yos, yeej yos thiab, tau deev lawm thiab tab sis mas tsis paub hais tias yog lawv muab tuaj lawv tsuas hais tias muaj me nyuam xwb tsis tau hais lub sij hawm. Ces zaum no Rooj plaub no nyuam qhuav hais tag nrho tus txiv txawm sis hais no tuaj thiab, chim siab dhau heev lawm. Tus txiv los kuv yeej tsis xav yuav na. Qhov tseem ceeb tiag kuv xav yuav lawv tus ntxhais Hmoob Thoj nyob tom Paub Vaj. Tus ntxhais Hmoob Thoj tod nws me me tab sis nws nkauj mog zoo nkauj heev, ces nws yuav tus tod. Ces kuv tsis yuav, ob tug no kuv tsis yuav. Ub, tsis yuav ntshe tsis tau, peb tsuas kho nyog ib zaug xwb, tus ob no los yuav tau kho thiab, ntshe lawv tsis yib no ces wb sib tham li no xwb os. Sib tham no ces maj maj thiab ces kuv txawm pais ntaus nplej lawm, hlais nplej thiab ces kuv txawm mus ntaus nplej, ntaus nplej, ntaus, ces hnub nws tsis tuaj li na, nws chim siab ces nws yeej tsis tuaj li, tsis tuaj nrog kuv ntaus nplej liaj thiab nws tsis tuaj. Ces hnub uas yuav suab 10 kiag ces nws noog lawv cov los tsev hais tias, noog kuv niam lawv tias ua li kuv ntaus nplej kuv pheej tsis los tsev, nplej puas tau tas? Kuv niam hais tias tej zaum hnub no tas. Ces nws txawm tuaj, nws tuaj ces nws hais kuv hais tias rau rau siab ntaus hnub no kom tag na, ntaus kom tag es mus tsev. Ces ib me ntsis kuv hais tias yog nej mus tsev tso, nej ua ntej tso ib chim kuv mus cab nees mus pauv nees rau tom Mas Ngas tso kuv los tso kuv mam li los no na. Lawv lawm zoj, lawv lawm tsev tag, poj niam me nyuam lawv los mus tas lawm na. Yawg Vaj Leej thiab kuv niam lawv los tsev tas lawm, kuv pais tom Mas Ngas ib pliag kuv los txog. Ua cas yuav ntxhov kuv siab tag npaum li ne? Lub siab kub lug xwb tawm hws lug xwb ces yuav mus nyuaj kuv siab ua luaj. Hmo no kuv ua pw rau tag kis kuv mus tsev no tab sis ntxhov siab npaum no tsis tau, yuav tsum mus tsev xwb. Tsis mus tsev ntshe tsis tau no na, kuv xav li ntawd. Ces ob teev xais tsis zoo thiab lauj. Nqa lub teeb xais los txog tom kev ces teeb xais ces tuag lauj, qhov muag tuag ces kuv maub los nag thiab nplua heev. Nplua heev ces kuv muab kuv cab nees thiab ces kuv los nplua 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 ces kuv qaug heev, los av tas, maub li maub tsis pom li, los nag tsaus ntuj nti maub dub xwb. Los txog ntua tsev, nug lawv hais tias ua li, kuv niam lawv tias yawg Vaj Leej ne, o, los txog ntua ces da dej tsuag tsuag ces hloov khaub ncaws ces yog tias yuav mus yos hluas nkauj tom Pob Vaj no pais rau tod lawm. Ua cas tsam no koj tseem los thiab? Ntxhov kuv siab dhau heev lawm na, kub kuv ib ce heev, ntxhov siab heev. Kuv yeej hais tias kuv pw no tag kis kuv mam sawv ntxov los, kuv tseem xov laj kab rau cov nplej thiab ces tag kis kuv mam los no na, xov laj kab rau tsev uas lub tsev liaj no, ces tag kis kuv mam los no. Tiam sis ua kuv pw tsis tau kuv los no ces los av tas ces kuv da dej tas ces kuv tsis noj mov li na, noj tsis tau mov li lawm, nyuaj siab dhau. Kuv nyuam qhuav pw nthi xwb, pw nthi xwb ces yawg Vaj Leej pais Pob Vaj los ces nws noj tshuaj tom Pob Vaj los lawm na, de cov tshuaj kaub taws hnyuv, nws hais tias noj tag nrho tsib lub ntsis thiab zaws ib txoj hmab, ib txoj hmab tshuaj kaub taws hnyuv tom hauv paus ti nkaus tom ntsis, mas tau ib teg thiab, tsib lub ntsis noj tag du lug lawm. Kuv hnov nws hu ib suab hais tias Leej Nkauj no, ces kuv txawm hais tias yawg Vaj Leej, koj hu Leej Nkauj dab tsi na? Nws tig loo hu kuv ntawd na. O, kuv hu Leej Nkauj, tab koj los no ces los no kuv hais koj no. Kuv sawv tsees pais, nws ko taw tseem nyob av na, hnub cev qhau rau saum txaj. Ces nws hais tias kuv tuag na, kuv tso koj tseg na. Kuv tias tej teeb meem no xwb cas koj yuav tuag koj yuav tsis cia peb mam hais, yeej yuav tsum muaj qhov chaw haum xwb. O, yeej hais tsis yeej, kuv yeej tsis xav yuav tus no ces yeej tsis yeej ces ntshe kuv tau yuav tus no ces kuv tuag. Kuv noj tshuaj npaum li no tsib lub ntsis thiab ib txoj hmab ti nkaus tom ntsis, ces ob peb plhaw tam sim ces lawv twb tsis tau tuaj txog, nyuam qhuav tuaj Leej Nkauj tuaj txog xwb ces twb tuag kiag na, yawg Vaj Leej tuag. Ces tus ntxhais Hmoob Hawj ntawd mas nws dag xwb tsis muaj me nyuam na. Nws paub tias tus Hmoob Yaj tod ua plaub tuaj ces nws dag li no, nws xav yuav yawg Vaj Leej ces nws txawm hais li no. Ces muab yawg Vaj Leej pam rau hauv tsev pam tag, muab yawg Vaj Leej faus tag ces peb nyob tau ib xyoos ob xyoos ntxiv ces peb thiaj mam li tsiv ntawm nyob tas lees ntawd mus rau sab Kaus Hais sab Pham Thib na. Peb mus rau pem Pham Thib pem lub zos Kaus Hais ntawd peb mus xyoo 1900, yam no 87, 87 mus nyob rau pem, pem mus luaj teb, peb mus xab nawm rau hauv moos hauv kheem tau ces peb thiaj mus luaj teb mus nyob rau pem. Mus xyoo ntawd sawv daws mus luaj teb ib xyoos, ua yeeb ua pob kws ua nplej zoo kawg nkaus li xyoo ntawd. Ob, cia siab tias txoj kev khwv noj khwv haus tej zaum yuav tau noj tau haus, txaus noj txaus haus zoo siab li ntawd. Xyoo ob rov qab ua, xyoo peb kiag na, xyoo peb xwb ces ob, ua teb, cas txawm muaj ib tsab ntawv tuaj sab uas nram Vees Cas tuaj, lawv nqa nram los rau kuv hais tias kuv tus ib Txoov Tsu Thoj nyob rau Meskas sau tsab ntawv los nug kuv niam Moos hais tias seb kuv niam puas tseem muaj txoj sia, kuv niam tseem muaj txoj sia kom kuv niam tuaj mus rau sab Vees Cas. Nws yog uas kuv niam tus vauv, es nws yuav pab me ntsis nyiaj los rau kuv niam them tej nqi mis nqi hno uas nws yuav kuv tus npuam, kuv tus npuam mas tau tso nws tseg lawm tab sis nws tseem hlub tshua txog kuv niam no. Kuv xav tias o, yog ib hais ntawd ces cia kuv pais nram Vees Cas no na. Ces kuv txawm cia li tuaj mus rau nrad na. Xyoo ntawd yog xyoo 88 na, 89, 89 ces kuv tuaj mus rau nrad, kuv tuaj mus, ua cas kuv tuaj mus rau pem cov kwv tij uas yawg Vaj Leej tus tij laug yawg Siv lawv nyob pem Nas Muas Vas Vias ntawd. Muaj ib tag kis sawv kev pem tuaj txog rau nram kev, nram lawv cov liaj, ib tug nab cia li khaub zig kiag kuv ko taw, kuv hnov txias zias, kuv saib cas tus nab kauv ruaj ruaj kuv txhais ko taw, ntaug taw npaum cas tus nab tsis poob, ntaug taw npaum cas tus nab tsis poob, nab los tsis tos, tab sis mas nab ces kauv ko taw ruaj heev. Muab tus pas coj los dig tau tus nab thiaj poob, tus nab thiaj khiav lawm, kuv yeej tsis ntaus thiab. Ces ib me ntsis mus txog rau nram Vias Cas, tuaj tsab thaum lawv lej tuaj. Hnub ko mus tsheb mus txog Vias Cas ces tuaj tsab thaum lawv lej tuaj. Tus yawm yij los tsis xa nyiaj los lauj, kuv twb mus nyob tau ib lub hlis nkaus, tsis pab nyiaj los li, hu xov tooj mus rau, tsis pab nyiaj los. Kuv nqa nyiaj dawb pais kuv tseem raug rau cov niag laib dag huab noj huab haus tag, 60 tawm lub nyiaj thiab. Dag ces yuav pauv no ces ib ntsis ces kuv cov nyiaj ko nyiaj tiag hos, nws cia li muab cov niag nyiaj cuav los ces muag tsis tau li, kuv cov nyiaj poob tas huv. Tau tib cov nyiaj cuav lawv txais rau tod txais rau tod ces ib chim ces cov nyiaj los ces tsis yog nyiaj xwb, ces kuv poob nyiaj ntau. Yawm yij los tsis xa nyiaj los thiab lauj. Lawv thaum lej tuaj hais tias, o, koj tuaj lawm, koj tus kwv los tuag, tus muam los tuag lawm na, tus muam nkauj ntxawm tuag lawm no ces kuv tus muam mas mus yuav cov Hmoob Lis na, ces ib plab me nyuam, ces lawv tsis ua neeb kho thiab ces yam no tus me nyuam tau tus me nyuam los ces cia li ntxeev tawv rooj no, ces tuag lawm, tus muam tuag. Tuag ces tus kwv uas txiv ntxawm tus tub ntawd yog tus hlob ces hnub ntawd lawv mus faus kuv tus muam, ces nws nqa tus muam ntawd rau qhov ntxa no cas tus muam txhais tes txawm khawm nkaus nws txhais tes, nws hais li ntawd. Ces nws txawm hais rau cov kwv tij ntawd tias, o, cas tus muam no nws txhais tes cia li khawm kuv txhais tes no. Lawv hais tias dag vog tiag tiag ho, tus txhais tes os, hais no na. Ces o, lawv los tim ntxa los txog ntua xwb ces ces mob na, mob tiag tiag lauj, mob heev lauj. Tau plaub hnub xwb tus kwv tuag kiag thiab. Ces neeg cia li ntshai ces twb tsis xav muaj neeg tuaj xauj kuv tus kwv ntawd thiab. Ces lawv thaum lej tuaj tias tus muam los tuag, tus kwv los tuag, chim siab dhau heev. Rov los nram ub los na, rov loo nram Vias Cas nrad los, los txog nkawd yeej tuag tas tiag. Chim siab heev, niam los tuag, mus nyob lub teb chaws tshiab ua cas kuv niam los tuag, kuv tus kwv los tuag, tus muam los tuag, chim siab heev. Ces muaj ib hnub ntawd wb mus ua teb, ces dob cov nplej suaj kaum kiag los na, ces kuv tus me tub txawm, tus tub hlob ntawd hu ua Tub Lis, nws txawm zoo siab nws hais tias, Txiv, koj pais ntev ntev kuv yuav nco koj cuag li, kuv yuav nco koj no. Ces kuv txawm hais tias, Me tub, txhob nco, kuv twb los lawm. Tab sis thaum kuv tsis tau los na, kuv npau ib tug npau suav hais tias, kuv niam hais tias, Tub, koj tsis los, koj tus me tub nyab cem cem koj tus me tub, koj tus me tub nyab muab ntaus ntaus es tsis hlub, koj tus me tub, kuv yuav coj koj tus me tub mus ua kuv luag no na. Ces kuv tias, Niam, kuv twb los no na. Ces kuv npau suav li no no ces nws tias, Yog kawg, txiv, peb mus de cov noob yeeb no noj, tso tsis tau quav, kuv niam dig quav, kuv niam muab pas ntaus kuv, kuv chim siab kuv khiav mus pw tim dab laug lawv tau peb hmo, cua loj loj rau tsev yaws tas, kuv niam thiaj tuaj thov kuv kom kuv los vov rau tsev no, kuv thiaj los kho rau tsev tas rau lawm. Ces kuv tus me tub zoo siab kawg. Ces kuv muaj ib tug txiv nees xob hawb hawb kuv lawm tso rau nws hwv nws yug, nws yeej tseem me me heev, nws muaj 7 xyoo. Ces hnub kuv rov qab los nrad los peb dob cov nplej ntawd, dob nplej los suaj kaum kiag, nws txawm zoo siab tias, Txiv, neb dob nplej tas lawm, tag kis yam no kuv tsis yug nees los yuav muab nees rau koj cab mus es kuv yuav mus ua si no na. Ces kuv tias, Ua li los ua li mas no, tab poj niam txawm tsis kam na, poj niam txawm tsis kam ces poj niam txawm hais tias, Yam no koj mus ua si dab tsi, koj kav tsij yug nees, pob kws twb fab ces koj txiv wb yuav mus dob pob kws no na. Ces kuv tias, Hnub no cov kwv tij lawv twb ua tsev ces mus pab lawv ua tsev hos, tej zaum kuv yuav tsis mus, kuv mus nrog lawv ua tsev. Poj niam tseev kom kuv cia li mus ua teb no na. Ces hmo ntawd, hnub ntawd kiag sawv ntxov ntawd ces ua cas tus me nyuam ntawd ib hmos tsis pw li, nws nyuaj siab heev. Thawj hmo no nws rov qab los nws yeej hais tias, Peb mus ua si puag tim ub pom ib lub me, ces lawv txawm muab lub me ntawd coj los mus pov rau kev tsheb kom ua tsheb los luam lub me ntawd tawg rau. Kuv ces cem lawv tias txhob ua li ntawd, tsam tsheb los ces tawg rau tsheb ces lawv tuag lawv ua teeb meem rau peb, ces muab pov tom ntug kev lawm me tu taw na. Ces kuv cem nws tias, Nej txhob pob kov mus txwv li ub no na. Hnub ntawd twb mus nrog lawv ua tsev, poj niam tsis kheev, wb cia li mus ua teb lawm. Ua teb ua cas kuv kho kho siab nco kuv niam thiab nco tus muam tus kwv ua luaj, kuv muag si lawm xwb, txawm nyias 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 ib pliag tawg nrov poog puag tim kev tuaj, txoj kev yuav mus rau Pham Thib ntawd, tim kev nruab nrab sab tid mas lawv hu tias, yam no, ib lub qub khaib na, Av Liab, lub roob Av Liab ntawd, ib lub qub khaib tid, tom ntug kev tuaj ncho pa lug, kuv saib ua ncho pa lug, kuv siab poob nthav, kuv txawm xav tau hais tias, nag hmo tus me nyuam tias lawv mus ua si tim kev tias lawv khaws tau lub me tu taw no tsam yog, ces wb cia li mus tsev tam sim no. Tag kis no nws sawv tsees ces pawv lawm, peb noj tshais koj yeej nrhiav tsis tau li lawm. Kuv pom nws nqa lub hnab rua, kuv pom los hla kiag qhov rooj dua nrad lawm, dua nrad lawv cov me nyuam Hmoob li lawm. Kav liam mas, tsis mus li os. Kuv tias tsis tau, mus xwb xwb. Ces nws txawm tsis kam los na, ces kuv cia khiav los. Kuv los txog tim ntug zos xwb cas kuv cov me nyuam twb dhia zom zaws tuaj lawm. Peb tug twb tuaj txog ntawm kwj ha. Txiv, peb tus me tub Lis tuag lawm os. Kuv zaum ntua ntawd ces kuv yuav luag xab laug ntawd, yuav luag xab laug ces los txog ntua tom zos ho neeg quaj ntoo ntws ho khiav pem khiav nrad. Lawv hais tias koj tus tub tsoo mos txwv raug lawv tuag tag huv lawm. Lawv tsis paub lawv cia li hais li no. Ces mus tsis tau kev lauj, zej zog sawv daws khiav quaj ntoo ntws tuaj mus rau tim kev ntawd muaj ib lub pas hawv na. Ces tuaj mus txog ntawd, tsis yog kuv tus tub tsoo. Thaum sawv ntxov lawv tuaj mus rau ntawm qhov chaw ntawd tom ntej ntawd mas muaj ib co plav lus xev, lawv tuaj mus khawb, thawj hnub lawv twb tuaj mus khawb cov ntawd ko lawm. Ces hnub uas lawv mus tuag ntawd ko ces lawv tuaj mus ces tus yam no mus tsoo lub mos txwv ntawd tuag ntawd hu ua Xeeb no, Xeeb Xyooj, muaj poj niam nyob ntawm qaum kev. Ces thaum peb cov me nyuam tuaj mus txog ntawd ces nws twb hu tias, Nej mus dab tsi tub Lis? Kuv tus me tub lawv teb tias, Peb ua si xwb. Nej tos kuv nrog nej mus no. Ces tus poj niam teb hais tias, Nws lam hais xwb os, nws ua neeb twb caiv lawm tsis pub mus qhov twg no. Ces ua neeb caiv os, caiv nws ntag nyob hauv tsev. Ces lawv txawm lawm lawm. Ces lawv mus khawb cov plav tauj ntawd, lawv twb los txog rau tom tsob ntoo, muaj txoj kev tsheb ntawd muaj ib tsob ntoo ntxoov qhov chaw ntawd. Ces nws thiab uas lawv peb leeg mus txog ntawd, lawv pab no mas puav yog tib co niag laus lawm xwb os. Qhov pab mus ua ntej ntawd mas me nyuam yaus xwb, lawv xya leej. Qhov pab mus uas tom qab no mas lawv peb leeg ces 10 leej nkaus na. Ces hais tias, Nej twb los lawm, nej txhob los, nej nyob tos nrog peb mus lawm puag tim uas av liab tid, peb mus nqa mos txwv 35 tid los tsoo es muab cov uas txhej plhaj rau nej coj hlawv tawg zoo saib kawg no. Ces cov me nyuam, Peb tsis mus, tshaib plab lawm, peb twb mus tsev. Yog tias nej tsis kam mus no nej nyob hnov tos, nej nyob hnov tos rau uas wb khiav khiav mus nqa no na. Ces tus me nyuam Hmoob Xyooj ntawd hu ua Qham no na. Ces Qham hais tias, Kuv txiv wb twb zais tau mos txwv rau tid ces wb mus tid lawm no. Ces ob tug uas hluas Hmoob Xyooj ntawd txawm ho pais pla rau nraum ub lawm. Ces nkawd tsis mus nqa mos txwv ces Xeeb thiab Qham nkawd txawm ncaj qha mus rau tim khaib av liab ntawd. Ces mus nqa mos txwv 35 tid, ib lub mos txwv tid kwv los. Ces peb cov me nyuam ntawd txawm los nkaum rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd na. Ob tug me nyuam Hmoob Vaj ho, yam no, ob tug me nyuam Hmoob Xyooj, ib tug me nyuam Hmoob Lis, tus me nyuam Hmoob Lauj na. Cov no sib luag zwb zos xwb, kuv tus yog tus yau dua lawv. Ces lawv txawm los nyob ntawm tsob ntoo ntawd tos ces Xeeb nkawd los txog ces txawm, ntawd muaj ib lub pob zeb taw ntsis nyob ntawm qhov yog kev ntawd lawv khawb lub pas hawv ntawd qhov kev ntawd tsag kev qis qis thiab ces Xeeb txawm tuaj sab pem tsoo lub mos txwv no na. Tsoo theev ces teb tus nkaug kej nyob ntawm uas yav ko mos txwv tseem kam tuaj txuas rau lub txiv tsawb liab ntawd na. Nws mas muaj lub kauj taug os tib npug hauv ces nrov pob ces lub mos txwv tej Xeeb tu nrho ob yaj khuam rau saum cov xyoob, phua ncau xyoob cov tswm saud. Ces lub mos txwv ntawm ko kuv ncaj kuv tus tub kiag na, nqa hlo kuv tus tub pov rhees puag tom kev no. Kuv tus tub ces tu nrho yav taub yeej tsis pom li na, tau yav cev los mus xwb, txhais me ko taw ib sab ko taw tu tag thiab, tej sab khau tu tag, ces pawv ib sab tes thiab kuv tus me tub nqa hlo li ntawd. Ces cov Hmoob tuaj huab mam tuaj yuav tuaj mus xam nwam no ces tuaj txog ntawm ko ua cas, o, pw pawg lug ho tsw nyoos ntxiab xwb, pw pawg lug, tuag pawg lug xwb, yeej tsis tau muaj ib tug neeg tuaj mus pom li. Ces cov ko ho los hais qhia peb tim zej zog no thiab. Ces peb mam khiav mus txog ces lawv yeej tias tuag tas os. Ces tshuav ib tug me nyuam tub Hmoob Xyooj ntawd yog lawm dab laug, raug sab kawg nkaus na, raug qhov tso, raug ceg dam tas lawm na. Thaum uas Hmoob tuaj pom no mas lawv yeej tias tuag lawm, ua cas peb mus txog no sawv los zaum tib pob. Ces kuv mus khaws kuv tus ces yeej tsis pom taub hau lawm ces kuv quaj kuv tus tas zog ces pawv ib sab tes lawm thiab. Ces kuv txawm khaws tau kuv tus me nyuam ces kuv txawm quaj quaj kuv hais tias, Me tub, ua cas lawv hais tias koj tsoo no, yog koj tsoo los yog ua cas es raug nej tuag tag huv li no? Kuv tseem phwj quaj li no. Ua cas tus me nyuam ntawd txawm, nws tus tij laug hu ua Npog Xyooj no txawm cem nws hais tias, kuv twb tias kom koj zov me nyuam no ne, koj tsis zov me nyuam es koj tseem tuaj mus txhoj pob no. Nws hais tias, koj es kuv mus tsev os, kuv tseem tshuav yam no ib co plav tooj tim tsev es kuv muab muag kuv mam muab nyiaj koj, es koj es kuv mus tsev. Koj tsis yuav lus ne, kuv twb kom koj zov me nyuam es koj tsis zov me nyuam. Kuv saib nws pheej tsis nug qhov tseeb na, nws pheej cem no xwb ces kuv thiaj tso plhuav kuv tus, kuv los hais tias, me dab laug, es yog li cas tiag tiag, nej ua cas nej ho raug zoo no? Ces nws tias, peb tub li peb tuaj mus ces peb tuaj txog ntawm Xeeb qhov rooj, Xeeb twb nug hais tias nej mus dab tsi, peb dag tias peb mus ua si. Yog nej mus khawb plav tooj thiab kuv nrog nej mus, peb dag tias peb mus ua si. Ces peb tuaj peb lawm, ces Xeeb thiab uas lawv ho tuaj, lawv tuaj ces qham lawv tuaj ces lawv kom ua peb mus tim av liab mus khaws lub mos txwv, ob lub mos txwv 35 tim coj los tsoo es yuav cov txhij plhaj no ces peb tsis kam mus. Ces tub li tias peb tshaib plab peb mus tsev no ces Xeeb txawm tias, nej txhob mus tsev, nej nyob hnov tos kuv tso uas peb qham muaj nqa uas mos txwv no los tsoo es muab cov txhij plhaj rau nej no na. Ces nkawd txawm mus lawm, lawv mus lawm ces peb nyob ntawm niag hauv paus ntoo tos ces Xeeb nkawd rov qab los ces Xeeb txawm zaum ces Xeeb muab lub mos txwv tsoo ces tos pov ces cig liab ploog ces peb raug peb tas lawm xwb, cig liab ploog xwb, yeej tsis pom dab tsi li, ces thiaj raug peb no. Hais no tas nrho lus tu nrho ces tuag kiag na. Tus dab laug me me no na, mas ntuj tso los tham lus xwb. Ces mam muab saib ces yog li uas nws hais tiag, kuv tus mas lwj tas yav saud, taub hau tu tas ib sab tes pawv lawm. Tab sis tus Xeeb uas tsoo ntawd muaj poj niam ntawd mas nws ua ob yav kiag na, yav ko teg rau tau tom ntawd ho lub mos txwv mas ho nqa kuv tus me nyuam ces thiaj mam tau cov lus no thiaj paub tau hais tias yog Xeeb tsoo es raug lawv no na. Ces tuag ob tug me nyuam Hmoob Vaj, yog tus yij laug ob tug, ho ib tug txiv ntxawm tus tub yog lawv dab laug, ces ib tug me nyuam tub Hmoob Xyooj yog lawv dab laug, ces kuv tus thiab ces qham uas Ntsuab Vaj Xyooj tus thiab ces rau leej tuag tag nrho. Cov me nyuam ntawd ces rau Xeeb thiab ces xya leej nkaus na tuag tag nrho ntawd. Peb mas tsis paub hais li cas li, koj coj koj tus los ua dab ua qhua, kuv coj kuv tus ua dab ua qhua ces peb tsis thov neeg li na. Nyias kwv nyias tij muaj cov txawj qeej ces cia li los tshuab li lawm xwb. Ces cia li los tshuab qeej ces ua dog dig ua ib nyuag hnub ko ces coj mus pov tseg. Mas peb cov me nyuam coj los tuag tas rau ntawm lub zos Kaus Hais txoj kev mus Pham Thib ntawd na, tsoo cov mos txwv 35 ntawd. Ces nyob pem Kaus Hais ko txog rau xyoo 1992, hmoov tsis muaj, kuv tus poj niam txawm cia li los mus mob plab thiab. Mob plab yug tus me nyuam, tus me nyuam ntxhais ces yug tau tus me nyuam tau muaj plaub hnub tsib hnub xwb txawm cia li ua npaws heev. Ua npaws heev ces lub cev tsis nchuav tsis tau tas kuv txawm cia nkaug tshuaj rau. Ces lub cev tsis nchuav lauj, tsis nchuav ces thiaj li mus nrhiav tshuaj los rau, ces lub cev rov qab nchuav lawm, nchuav ces twb tau 24 hnub ces kuv tua tau ib tug qaib qus los. Nws tias, Kuv mis tsis muaj mis rau me nyuam noj ces muab koj tus qaib qus coj los ua xyaw txiv taub ntoo rau kuv noj, seb kuv puas muaj mis rau ab noj. Ces kuv txawm muab ua na, kuv txawm muab tus qaib qus ntawd coj los ua rau lub txiv taub ntoo rau noj. Noj lub txiv taub ntoo ntawd pluas mov ntawd tag nrho xwb ces mob hauv leej ua ceem ntawm plab mog tuaj, mob rau sab xis na, sab xis caj lub ntawm ntawd. Ces mob heev, tsim zoo li lawm lauj, niag kev plab xwb. Ces tus niam ntxawm txawm cem kuv hais tias yog kuv, tus niam ntxawm ua niam tais no cem kuv hais tias yog kuv xav yuav niam yau es kuv txhob txwm nkaug tshuaj rau kom kuv tus poj niam, kom lawv tus ntxhais muaj mob no xwb. Kuv tias tsis yog li ntawd. Qhov uas kuv nkaug tshuaj rau yog nws ua ua npaws es kuv thiaj nkaug tshuaj, ho qhov uas nws mob no yog me nyuam tsis muaj mis rau noj, nws thiaj kom kuv muab tus qaib qus coj los ua xyaw tob ntoos rau noj kom seb puas muaj mis rau noj no. Ces thiaj kawg mob no. Yuav tseev kom kuv cia coj mus kho kom kawg siab kawg ntsws kom zoo nkaus xwb ces peb cia li kwv tuaj mus kho xam nws, hoo maum xam nws na. Mus txog nrad, coj mus txog nrad ces hnub ntawd tsis yog kwv, hnub ntawd yog uas ntiav lub tsheb 66 los Pham Thib los them nyiaj rau lawv ces thiaj thauj kuv mus coj mus kho nrad hoo maum xam nws ntawd. Mus txog nrad ces lawv tso dej tag rau taub dej xwb ces plab ces loj ci lam thab lawm xwb lauj. Tus poj niam yug me nyuam tsis muaj roj ntsha ces lawv tso dej ces dej cia li tsis los mus raws roj ntsha ho dej ces xwm los rau hauv daim phiaj viam uas nyob rau sab tawv plab sab nraud, tsis los rau hauv plab hnyuv ho nyob sab nraud. Ces plab loj li loj ces yuav tuag lauj. Ces tsis tau li, nais maum tsis lav kho lawm, nais maum muab tso dej ko kawg mob lawm, nais maum tsis lav kho, nais maum kom kuv cia li coj rov qab, thiaj li tso neeg los raws cov kwv tij pem zos kom lawv cia li tuaj nrog kuv kwv rov qab mus hauv pem tsev mus kho. Ces tas nrho cov kwv tij neej tsa lawv tuaj coob ces peb thiaj li muab ib hmos kwv poj niam ntawd rov qab mus txog rau pem zos. Ces muab los muab tshuaj ua neeb los ua npaum li cas los ua tag nrho tsis zoo li thiab. Tsis zoo ces nyuaj siab dhau lawm. Tus me nyuam los mos mos liab heev, tus hlob los nyuam qhuav txawj zaum xwb, twb tsis tau txawj nkag li. Ho tus nyuam hlob tus txawj zaum ntawd ces nyuam qhuav txawj hais lus loj puas nyuag. Ob, me nyuam me me cuag li, poj niam los plab ci lam thab xwb. Kho kawg kev ua neeb muab tshuaj npaum li cas los tsis zoo tsis nqig li. Coj rov qab mus kho lauj no ces thiaj thov kwv tij sawv daws, kuv muaj ob tug los npua nyob tsev, ces kom lawv muab tua lawv noj tas du lug na, kuv yeej tsis noj. Es kom lawv pab kuv kwv mus ces lawv los ces lawv tua ob tug npua ntawd ua lawv noj. Ces thiaj li thov sawv daws rov qab kwv mus, ib hnub ntawm ko rov qab mus rau Xam Nws, ces yuav pib nyob hoom ntawd mus tom xeev no mus tsis muaj lauj, ces pais tsheb xwb pig. Pais tsheb xwb mus txog rau tom xeev, tom Phoo Xab Vam tod, mus pw rau tom Phoo Xab Vam tod ntawm lawv lub hoo hias. Poj niam mob ces tsis muaj leej twg mus thiaj coj tus ob tus yawm yij thiab tus dab laug pab puag poj niam thiab puag me nyuam mus txog tod, mas yuav pib nyoog rau nkawd ya nyoog rov qab los. Ces coj ib tug niam ntxawm pab puag tus me nyuam, ib tug me nyuam, ces kuv puag tus mob, ces me nyuam los tseem me ces peb pw tod, nkawd rov qab los lawm. Muaj ib tug tuam tshoj, cov tuam tshoj ci na nyob tod, ces tuaj ces kuv cov me nyuam me heev, txom nyem heev ces tus tub hlob mas nws twb xiam lawm na, tus tub hlob xiam lawm, ces tshuav tus ntxhais thib ob ntawd nyuam qhuav txawj ua me ntsis mov los rhaub me ntsis dej li ntawd, lwm yam tsis tau txawj li. Ces tshuav ib tug nyuag yau tus ntawd los tseem me thiab. Ces peb tug me me quas ntawd, ces ob niam txiv tuam tshoj ntawd tuaj taij lauj, koj txom nyem them heev lawm, koj cov me nyuam no me heev, tus mob los mob tag npaum no, ho ob tug no tus mos liab los tsis muaj mis rau noj, tus hlob no los yeej tseem tsis tau txawj noj mov li, yeej tseem yog pub xwb. Muab muag rau kuv lauj, muag ob tug los kuv yuav tag nrho, ho yog muag ib tug los kuv yuav ib tug. Yog ob tug tsam koj tsis kam ces koj muab tus mos liab rau kuv los kuv yuav, ho muab tus uas zaum taus no kuv yuav. Taij kuv mas kuv tsis hais lus li, kuv quaj heev. Ces nws xav xav, nws hais yuam kev no rau kuv, kuv quaj heev. Nws muab tau ib xeem nyiaj pub kuv thiab na, muab tau ib xeem nyiaj pub kuv tias, thov txim, kuv pom koj txom nyem kuv thiaj li taij koj ob tug me nyuam, tab sis koj tsis kam los tsis ua cas, kuv hais li no tsam koj tu siab thiab me nyuam tu siab, kuv muab ib xeem nyiaj pub koj. Muab tau ib xeem nyiaj pub kuv, ces hnub ntawm ko thiaj mam yuav tau pib nyoob hoom ya ntawm ko mus rau Vias Cas. Mus txog rau Vias Cas ces mus rau Mab Xauv na, lawv rov qab tso dej rau xwb lauj, plab ces loj li loj, mus tau ib hnub xwb ces tsis tau kev pw li lauj, me nyuam pw qab txag kuv los pw qab kuv ces sawv ntsug tom ub tom no, ho mus puv nkaus neeg mob puv nkaus, thiaj li muab cov nyuag hlob ko xa mus rau tom tus phauj thiab tus yij laug nyob rau tom Xoom Xab Maim, lawv mus tod lawm. Tshuav tus me nyuam tub hlob thiab kuv thiab tus mos liab thiab niag niam peb plaub leeg nyob. Ces nws mob heev yeej tu tsis tau, tus mos liab los pw quaj ua ab yuav noj mis, ho tus nyuag hlob ntawd los txob txob txawj hais lus, txob txob cuag li mus qhov twg los khiav kawg khuav raws yus thiab. Ib chim ces xyov tias nws mus poob zoo pawv lawm lauj, nrhiav tsis tau tus me nyuam no, nrhiav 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 pov khawv li tsis tau. Ib chim nais maum ntev heev lawm, nais maum thiaj paub tias yog kuv tus me nyuam ces nais maum lawv coj tau los lawv tias, tus me nyuam no puas yog koj tus? Kuv tias yog kawg, kuv nrhiav pov khawv kawg tsis laib li. Kuv hais tias yog ua cas nws khiav nws ho mus pawv li ntawd. Nws yuav ib tug nab, cov nab yam no ua tus nab ntawd na, ces kuv tsis yuav rau mus tab laj ces kuv tsis yuav tus nab ntawd rau ces nws txawm npau taws ces nws khiav tawm sab nraud ces ib chim nws los nrhiav tsis laib ces nws yuam kev lawm. Nws yuam kev ces coj tau tus ntawd los, tus niam los tsis zoo, plab mas nruj nreem xwb. Ces nkawd tseem ho hais tuaj, tus yawg laug nkawd tseem hais tuaj tias, tus me nyuam ntxhais uas txawj zaum taus ntawd tus hlob ua dej kub tus ntawd tes sawv hlwv tas thiab no ces tes lawv ko taw sawv hlwv tas lawm. Ces kuv, yog tseem zoo ko thiab ces nej xa rov qab los rau tom kuv no, nej pab xa tuaj. Kuv tuaj tsis tau tom ko lawm ces nej pab xa cov me nyuam rov qab los rau kuv puam chawj, kuv muab ntsaws qab txag pw qab txag xwb no ces nkawd thiaj muab xa rov qab tuaj ces nyob tau ob as thiv kho hauv hoo mom mab xauv tsis tau na mas hais tias, koj tus poj niam no kho tsis zoo tsis tau lawm, koj muaj kwv muaj tij nyob hauv Vias Cas no qhov twg ces coj rov qab mus rau xwb. Kuv tias thov nej ua ntawv xa kuv mus Thaib teb, kuv kho kom kawg siab kawg ntsws. Yog hais tias tuag lawm los cas pes, ho yog tias tsis tuag es ho cawm tau no los mam ua neeg. Ces lawv tias tsis tau, koj cov nyiaj yuav kho koj tus poj niam no, koj yuav rau nws noj tuag hnub twg los xij peem xwb. Es koj tshuav nyiaj ces tseem cia yuav tug tshiab na, zoo tshaj na. Koj yuav coj koj cov nyiaj txiag no mus kho koj tus poj niam no ces kho ces xiam nyiaj txiag xwb yeej kho tsis tau li. Lawv hais no lauj, lawv tsis lav kho lawm. Tsis lav kho ces kuv thiaj tsis pom qab ua li cas, tsis muaj ib tug kwv tug tij yuav tuaj sab laj ntaus tswv yim, thiaj ntiav tsheb me ntawd mus rau puag pem Vaj Vias no, mus nws pem kuv cov kwv tij ib tug dab qhuas nyob pem, ib tug pem hu ua yawg Siv Yis no nyob pem. Ces thiaj ntiav tsheb me, mus tsheb me mus nqis pem no mus nws nyob pem thiaj maj mam muab coj pais rau pem no mus nws pem. Ces lawv tuaj pab kuv kwv mus rau pem yawg Siv lawv tsev, muab tsem tsem rau pw ces kwv ntawd mus rau pem. Kho tsis zoo li lauj, lub plab mas nruj nreem ci lam thab xwb, ho tes taw mas luaj qws nruas lawm xwb tiag, ntsej muag qhuav qhawv, tib lub plab ci lam thab, lawv hais tias yog mob plab dab zag. Tus hais li cas los muaj, thaum nyob nram hoos mab xauv ces lawv twb muab nqus me ntsis dej kuv twb pom lawm. Lawv nqus ces tau uas peb nyuag huab nka las dej ntawm lub plab los xwb ces lawv txawm tsis kam nqus. Ces mus saib Saub cov nais uas hauj sam loj nyob rau tom Vaj Vias hais tias koj tus poj niam ces pw kiag ntawm rooj qho uas lub qhov ntxa khawb tau cov av ntawd rau saud ces pw saud ntawd kiag. Yog koj kho tau ces ciaj kiag, kho tsis tau ces poob kiag qhov tim tuag. Hais no xwb. Tus twg los yeej tias tuag yeej kho tsis tau. Ces muaj ib tug Hmoob Lauj nyob rau sab tom pas dej tauv, lawv tias txawj kho plab dab zag heev thiab txawj ua neeb heev, thiaj muab nyiaj ntiav ob tug hluas Hmoob Lauj ntawd mus puag tom pas dej tauv thiaj mus raws tau tus Hmoob Lauj tod tuaj. Ob niam txiv quaj quaj yeeb tuaj txog, muab kom poj niam tso zis, muab coj los rau hauv cov nplooj qhov tsov coj los cub qhov tshauv, seb puas kho ua qe qav mas ces yog mob plab dab zag. Muab ncu npaum li cas los nws dej zis xwb. Ces nws ua khawv koob tua li cas los plab nruj nreem xwb. Nws ua ob thaj neeb, ib thaj tas rov qab ua ib thaj. Nws yuav nyiaj kim tsis kim li. Ib thaj neeb ko yog 12, ib thaj 12 yog 24 lawm. Ces nws tseem ho hais tias nws ua khawv koob tua tus dab zaj ntawd thiab, ib tug 12 thiab, nws hu plig rov thiab rau thiab no ces tus 12 ntawd ces peb tug 12 nkaus na, 36 na. Tas tsis zoo li, ho ob niam txiv los quav yeeb haus yeeb loj heev lauj, yuav yeeb kim kawg nkaus. Lawv muag ib txiaj txiaj yeeb no twb tsis nco qab ntev ntev lawm, kim heev, yuav yeeb haus tag ib lag yeeb tau ntev lawm. Ces tsis tau, yuav tias ob tug niam txiv no kom nyob txog uas thaum tus poj niam zoo xyov yuav zoo li cas tsis muaj qhov nyiaj lawm, muab xa rov qab pais tsev. Tseem lawv muab nyiaj ntiav tib si, ntiav tsheb ntiav nkoj xa rov qab mus rau tom chaw. Ces kuv tus poj niam ntawd lub plab loj heev ces nws hais tias, nruj heev kuv pw tsis tau lawm ces kuv yuav tuag na. Koj mus hu kwv hu tij hu neej tsa tuaj, es koj muab riam muab chais coj los tho kuv lub plab kom dim pa, es kuv tuag los puam chawj, txom nyem dhau lawm. Ces thiaj mus hu tus txiv ntxawm nyob rau nram Nav Nkas Taib tuaj, hu cov kwv tij nyob rau hauv Nav Mus Nas ntawd tuaj coob nkaus tsev ntseem nkaus na. Ces kuv thiaj li hais tias hu nej sawv daws tuaj no nej muaj tswv yim laj lim tswv yim li cas thov pab kuv na. Kev nej txawj neeb txawj tshuaj txawj dab tsi tag nrho los thov pab kuv. Ua ntej ntawd kuv twb los hu nej kwv tij sib tham tag thiaj mus raws tus kwv tij tom pas dej tauv tuaj tas no lawv yeej tsis zoo muab nws xa lawm, zim no poj niam los yuav tuag tiag. Yeej tsis zoo ib qho li, yeej tsis txawv txav li. Seb hmo no nej puas yuav pab tau kuv cas? Tsis pom qab ua tau cas na, yog nram ntej nram ntxov ntawd peb paub ces twb pab koj lawm, txawm yog tsis paub thiaj mus tos niag Hmoob Lauj tom pas dej tauv niag Ntxhoo Tsu los li cas, niag ntawd tuaj los tsis zoo ces hnub no tsis pom qab yuav ua tau li cas, seb koj ua txiv koj yuav hais cas lawm xwb. Kuv tias tsis paub ua cas ces ua no na, hu nej ua kwv tij tuaj txog los qhov muag ntsia xwb, tsis paub ua cas ces yog kuv poj niam ces cia kuv muab koob nqus, kuv yuav tau xees lees los tib si no, mas kuv lam hu nej tuaj xwb. Nej ntsia kuv nqus na, kuv yuav tus xees lees kaum xees xees coj los nkaug kiag ntawm sab laug ntawm lub plab ntawm qab tav qhuav ntawd hauv. Nqus ces tau tib co kua daj rhuv zoo li zib ntab. Ces kuv nqus thaum 5 moos na, txog 9 moos tsaus ntuj tau 9 hlis nkaus na. Txaus rau cov thoob tau 9 hlis nkaus, kuv muab luj ces muaj 9 hlis nkaus. Nqus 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 lawv sawv daws ntshai tag, tau tib co nplaum ntxias daj rhuv ces ib chim nqus txog thaum kawg ces tau cov kua ntshav. Tau cov kua ntshav, Kev nqus kev noog hais tias ua li koj puas nkees tsis nkees, koj puas mob qhov twg tsis mob, nqus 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 tag ces kuv thiaj yuav tau lev tas xuais los thiab muab lev tas xuais rau haus, muab mis rau haus, haus tag ces kaj ntug pom kev dawb lias kuv ncaj qha mus rau tom Vam Vias thiaj mus yuav cov tshuaj tsis pub kom xwm los ua dej ntawd. Ces nug tom nais maum lawv seb lawv muaj tshuaj uas yam no cov dej no xwm los nyob rau sab tawv plab phij viam ntawd, lawv puas muaj tshuaj? Lawv tias muaj, ib loj ntawd yog 40 phav kij. Kuv tias yuav, ces kuv thiaj yuav tau uas yam no ib kav los na, ib kav 12 loj los, ces ib loj ntawd 40 phav na, ces kuv coj los nkaug, nkaug tas zog rau ces tau peb hnub kuv rov qab nqus ces tau uas yam no ib liv thiab uas peb huab nkas las. Kuv rov qab nqus tau peb hnub ntawd kuv nqus ces tau uas ib liv thiab peb huab nkas las. Ces kuv rov qab nkaug cov tshuaj tas zog ces tau uas ib as thiv ces plab yeej tsis ntsuj li na, pais tau, pais tau kev rau tom ub tom no lawm, maj mam nkag, yeej tsis mob qhov twg lawm tab sis yuag heev mus tsis tau kev. Ces kuv rov qab tau ib as thiv ntxiv kuv rov qab nqus ces tau peb huab xwb ces plab nqig. Tsam no plab nqig qhov uas mob ntawd tseem mob, ces khov ib qho luaj li peb nti nyob rau ntawm sab xis ntawd. Ces thiaj hu tus kwv tij hu lawm yawg hu ua Txawj Neeb Lauj no. Ces nws hais tias, koj tus poj niam no na, kuv paub lawm, yog mob plab kem na. Thaum chiv thawj yog li cas? Thaum chiv thawj ntawd mas yog uas me nyuam, yug me nyuam ces tsis muaj mis rau noj ces muab uas txiv tob ntoo coj xyaw nqa qus rau noj, ces cia li mob xwb. Yog lawm, yog lub tob ntoo ntawd koj kem lawm ntag na, kem lawm. No ces lawv muaj ib toj xeem xeem kiaub Hmoob Vaj nyob Nas Mos Nwm ntawd na, tus tub ua nais khu hu ua Xob los cas, nws hais tias nws muaj cov tshuaj uas zoo plab kem ntawd heev no na. Ces nws cov tshuaj ntawd mas nws muag ib pob ob phav xwb, ces kuv yuav coj los kho, zoo los nws tsuas yuav kuv qhov nyiaj ntawd, tsis zoo los nws yeej yuav qhov nyiaj nws muag xwb no na. Ces kuv mus yuav nws cov tshuaj ntawd los kho, tsis zoo li na, tsis zoo li ces kuv thiaj muab nqus plab zoo ko, nqus tag ces Txawj Neeb ko thiaj tias nws tsis yog lawm, yog plab kem no mas, nim no kuv paub cov tshuaj na, tsib hma, kuv tias tsib hma yog tsib neeg los? Tsib hma no cov laus pheej hais tias tsib hma no mas yog tsib neeg, tsis yog, hma tiag tiag, hma tom tom tsiaj ntawd. Kuv nrhiav cov tsib hma no xa mus rau teb chaws Amelikas mas kuv yuav tag nrho sab Vias Cas no kuv yeej tiv tauj qhov twg muaj ces kuv yuav tag rau na. Zoo plab kem thib ib kiag. Koj pom nkag siab tias tsib hma no cov pob txha na, koj nqaij to qhov twg kuam cov hmoov pob txha hma ntawd nphoo rau ces qhov nqaij ntawd xaws hauv twb tsis tau zoo. Ces lub tsib hma no nqaij twg to ces pleev rau mas zoo. Hnub no raug qhov nqaij yuav loj npaum cas loj koj pleev kiag xwb ces saud xaws kiag, tab hauv tsis tau zoo. Yog li no mas lub plab ua kev txhab na, ces zoo xwb xwb li. Kuv tias koj puas muaj? Kuv tshuav ib lub, kuv twb muab phua tas ib sab lawm, tab kuv tsis kam rau koj. Kuv xa cov muag rau Amelikas ib lub kheej ib lub kheej ko mas 100 dollar, ces tshuav ib sab xwb, ib sab ko koj muag li cas mas 100 dollar. Yog koj muab tau 100 dollar ces kuv kam no. Kuv tias tsis ua cas li, 100 dollar los kuv yuav li. Ces kuv thiaj yuav los. Ces muab rau poj niam haus tag ces qhov plab ntawd cia li yaj na, pawv kiag na, qhov khov luaj peb nti ntawd pawv. Ces cia zoo lauj, chim siab heev. Ces Hmoob Vaj ko xeem Kiaub los ces ua plaub rau kuv, yuav kom kuv them 12 rau lawv ntag no. Ces kuv hais tias koj tus tub tau muag tshuaj rau kuv ib pob ob phav xwb, tsis tso tseem yuav them tus nqi 12 thiab yog li cas? Peb hu tuaj sib hais ces lawv swb kuv na, swb kuv ces npau taws. Tsis muaj ib tug kwv tij khov yuav los hais tau npaum cas thiab, chim siab. Kuv tseem tshuav tsiaj tshuav txhu nyob pem ub, kuv tseem tshuav khoom vaj khoom tsev, puas chaw tsis nyob. Ces kuv mus nyob rau nram uas Nab Nkaj, ces muaj ib tug dab laug nrad hu ua Ntxoov Yias, nws hais kuv hais tias, dab laug, koj nrog koj cov kwv tij nyob pem no Muas Nwm ntawd tib pab quav yeeb xwb, koj nrog lawv nyob koj poj niam muaj mob npaum ko, koj tseem tau yuav mov los yug lawv, koj tseem tau los ntiav lawv mus pab koj ua ub no los tseem ntiav lawv xwb. Tiag tiag lawv yuav tsum pab koj thiaj li, es yog koj los mus nrog lawv cov quav yeeb no nyob xwb lawv pab tsis tau koj ib qho li. Koj cia li kho koj niam dab laug zoo ces koj los nrog kuv nyob nram no na. Luag hais tias koj nrog pab neeg tsim txiaj nyob ces koj tsim txiaj, koj nrog pab quav yeeb tsis tsim txiaj nyob ces koj quav yeeb no ces tsis ntev tom ntej no koj quav yeeb na. No ces kuv txawm xav tau dab laug Ntxoov Yias uas yij Ntxoov Yias cov lus no. Ces kuv nrog kuv pab kwv tij quav yeeb nyob xwb tiag ces kuv txawm xav tau no ces kuv hais lawv tias kuv mus nyob nram Nab Nkaj, ces kuv tsis nyob no tso, kuv mus nyob nrad no ces cov kwv tij tsis kheev lauj, hais tias yog koj mus raws tus qhua no seb koj yuav yeem qhov twg xwb mas. Luag hais tias tus qhua no ces cug pw xwb os, tsis yog cug qaum na. Tus kwv tij no mas cug qaum os, es seb koj yeem yuav qhov cug pw los cug qaum no na. Ces tsis kheev kuv mus thiab ces kuv txawm xav tau tias yog li no kuv nrog lawv nyob ntshe kuv ua quav yeeb thiab tsis zoo. Ces cia kuv mus nrad los lawv tsis kam ces kuv rov qab lauj no ces kuv thiaj rov qab na. Kuv thiaj rov qab mus rau sab Xam Nwm lawm, rov qab mus rau Xam Nwm, mus txog rau Xam Nwm pem ces thiaj mus nyob rau tom Nas Thoos. Ces kuv khoom vaj khoom tsev tso rau hauv poj niam zoo lawm, ces mus nyob tau tod yuav luag ib hlis ntawd, poj niam tau lawm na. Ces yuav coj poj niam mus, kuv tseem tshuav twm nyob pem kuv hais thiab, mus muab ib tug me nyuam twm pem hu plig tso, yuav mus ua teb pem no na. Ces poj niam pais ua ntej kuv tsis tau pais ces muaj cov Hmoob Vaj ntawd tuaj nrog kuv ua si. Nws txawm, kuv tshuav 2 kis lus yeeb, ces peb mus yuav sab pem Pham Thib los ces nws hais kuv tias, Xiauj, koj cov uas quav nploos uas peb mus yuav pem ub los puas tseem nyob? Kuv tias nyob kawg. Muab muag rau kuv, koj muab cas? Ib xees uas 15 phav, ib xees 15 phav ces kuv muab koj. Kuv tias yog koj muab nyiaj los ces muab xwb tiag. Ua kuv luab xwb ho, kuv tsis tau muab nyiaj, kuv luab tso coj muag tas kuv them nyiaj koj. Ua leej twg mus ua koj na? Kuv tsis kam na. Ces kuv tsis kam ces poj niam pais pem ces kuv txawm tias muab koj ces xauv lawm thiab ces kuv tsis mus kam no ces kuv pais na. Kuv pais lawv qab rau pem, mus txog pem twb tsis tau mus ntes tsiaj los hu poj niam plig. Tub sab tuaj muab qhov rooj tsev tsoo piam tag, nyiag khoom vaj khoom tsev, nyiaj txiag du lug, yeeb tshuaj du lug. Ces lawv caum kuv rov qab tuaj txog ces du lug. Tus uas noog kuv ntawd, nws txawm hais rau cov hluas hais tias, tag kis ntawd na, nws txawm tuaj ntxov ntxov nws tuaj khob lawv qhov rooj tias cas nej pheej tsis sawv? Lawv sawv los. Kuv mus rau pem toj ntxas pem, kuv mus tso quav pem no kuv los, kuv mus txog pem kuv pom Xiauj Ntxoov Lis lub yam no hiv nyob rau pem. Ub, nws khoom vaj khoom tsev lawv muab nyiag du lug nyob pem, yeej yog nws lub lawm na, qhov rooj cuab lug cia. Lawv thiaj sawv tuaj xyuas ces tsoo tsev piam tag, mus saib pom lub hiv nyob pem tiag du lug. Lawv thiaj los raws kuv, ces kuv mus txog ces tab tom ntsib nws tom taw chaw, kuv tias Xiauj, ua cas kuv tseem ntsib koj ntawm ko, koj twb tias koj mus Nyab Laj ne, cas koj nyob ko? Kuv twb los Nyab Laj los nag hmo, dag xwb tsis mus. Kuv tias 30 hnub nram ntej koj tsis noog kuv, kuv khoom vaj khoom tsev tsis pawv. 30 hnub tom qab koj tsis noog kuv, khoom tsis xiam. Hnub no koj noog kuv, kuv khoom vaj khoom tsev tub sab nyiag tas. Koj lees rau kuv ces lees xwb, yog tsis lees ces kuv muaj koj cov nab thib ntes koj mus kaw. Tias xwb mas los, xwb mas los, kuv tsis tau kov li na. Kuv hais rau koj, kuv nug koj tas kuv pam Nyab Laj lawm na, kuv nyuam qhuav los nag hmo xwb. Kuv tsis ntseeg koj na, tus tag kis uas sawv ntxov tsoo kuv vaj tse piam tas koj es tuaj hais lawv hais tias koj mus tso quav pem toj ntxas los ne, es yog leej twg mas? Koj ne, koj tias nej tsis sawv os, xiaj cov khoom vaj khoom tsev tub sab nyiag tas lawm no ne, es twg koj ne? Yog kuv kawg, tab sis kuv nyuam qhuav los tag kis ko, yuav mus ntseeg koj na. Koj thiaj tuaj txog peb vaj peb tsev xwb na, koj nug tas hnub ntawm ko xwb ne, tag kis xwb ne, es koj twb ho tuaj mus tso quav ko koj pom ne. Es hmo ko kuv los kiag ces hmo kuv los lawm koj nyiag hmo ntawd xwb ne. Nws cia li ntshai na. Ces tus no yuav cov kuv yawm yij lawv cov muam Nkauj Hmoob Thoj na. Tus no cia li teb pus poj niam khiav kiag tam sim ntawd na, ib pliag ntshis xwb ces lawm ntag na, yav nyoog pais rau nram Vaj Vias nrad lawm. Mus txog nrad na, caij tsheb tus me nyuam ntxhais ces poob tsheb tuag thiab, mas tsis paub tias yog li cas ces kuv thiaj li mauj rau cov nab thib xwb tsis tau ua cas tsis tau ces ib tug neej tsa Hmoob li hais kuv tias, koj txhob no, yuav ua kom luag ntes tus ub tus no ces koj yeej xoom xais yeej yog tus Hmoob Vaj no lawm tiag, tiam sis mas tsis pom tes ces ua tsis tau ces ua no nws tsis lees thiab ces tsis tau ces koj cia li ntiav neeg tsawm xwb. Ces kuv thiaj li txaug tau ib ntshuas ntawv loj ntiav yawm txiv Txwj Zeb 12 na, nws thiaj los tsawm. Nws los tsawm ces kuv tuav ib teg xyab ces kuv muab ib tug qaib rau nws npav ntuj npav teb ntawd tsawm thiab. Ces kuv tuav ib teg xyab ces kuv hu ntuj hais tias, yam no nws siab tsis ncaj plawv tsis tus, nws nyiag kuv khoom vaj khoom tsev, nyiag kuv nyiaj txiag lawm laub lug. Zaum no kom nws them kuv los nws yeej, kuv tsis kom nws them lawm. Mus rau tom nom tom tswv los kuv tsis mus, mus rau kwv rau tij rau hauv teb hauv chaw los kuv tsis mus lawm, kuv tsis hais lawm. Txawm mus rau dab teb los kuv tsis mus lawm. Nws siab tsis ncaj plawv tsis tus, kom nws tuag nws mus txhawm nws kev phem kev tsis zoo kev tub sab tub nyiag xwb. Nws tuag nws txhob los cab kuv, cab los kuv tsis mus, saum yaj los mus rau nom rau tswv los kuv tsis mus, nruab yeeb los kuv tsis mus. Ces kuv tuav ib teg xyab tsawm li no. Ces tus uas kuv ntiav ntawd los tsawm, tab nws tsis qua lus ntawm no, ho kuv mas kuv qua du lug na. Ces cov neeg uas nws tsawm ntawd tsis ntev xwb ces tuag tiag na, tuag kiag na, lawv tuag tiag, tuag raws li hais. Ces tus tsawm los tuag lawm thiab na, mas cov lus no yog ib co lus tsis zoo na. Kuv yeej paub txog tej kev uas yuav tsawm ntawd, mas peb yuav tau qua lus, peb yuav tau hais lawv, peb ntiav lwm tus tsawm los peb yuav tau los tiv thaiv peb hais tias nruab yeeb los peb tsis mus los, saum yaj ceeb los peb tsis hais plaub hais ntug, lawv txawm mus rau nom rau tswv los peb tsis mus lawm, peb tsis hais kom lawv ntxiv lawm, ntxiv los tsis ntxiv, them los tsis them lawm. Nws noj ces nws noj tag ces kom nws tuag xwb, tuag raws nws txoj kev phem kev tub sab tub nyiag no ces los tag qhov ntawd ces tus txiv uas tsawm ntawd los nws yeej tuag lawm, lawv cov ntawd los yeej tuag na. Ces kuv qhov teeb meem no loj kawg nkaus na, los mus ua rau kuv txom nyem kawg nkaus. Ces los xaus li no na, tuam no yog tuam thib peb lawm. Ces mam li tham txuas ntxiv na, nyob zoo nej sawv daws.